Hello, dipor kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei waisa ani YouTube channel o. Hingke tabuk ang phungni mairok chai pebikha, mairok chai pebiwi kam, amse kam kwbangma tini ani phungo bwjawi mai mui songtwtwi, mai mui songtwtwi no kanti nok clean khaikha, aboni pore hingkha khe mai mui songbai bo pura gas rok, hingke tei je masala tonimani rok joto suwi huwi aborokno rwbaikha, hai kwcharo mai chakha, mai chai pei yokobai nok rok phai yokobai tak hingke ri thik khai tong. Tei table rok thik khaima tong. A table ri rokno alna no dino 10-20 bar se lang thikma khaina. Ani logini amswk khe ri no kan hai khe ri oro no box sai rwnai, hai khe oro box ang khe thebi thebi rwo, bo hwnkhe ri sukruk sukruk rio. Hwnkhe amo no tak pokisa ongkhorjak, hwnkhe abo no no kok khaina ang bo kwrwi sini thebi ribai yugana, hwnkhe table o bo thik khai rwbaikha mani haino. Oroni oro, oroni oro khaiman sugo ekdom, hwnkhe thik khai rwbaigana. Kolom suka pura kolom, kolom jora bo phaikha ba, kolom suka. Hwnkhe ani bamboo plant lok suka, lok na nadi busu lok suka bo. Ani lok mano hwnkhe lok kha. Hwnkhe imo no ang change khai se ma rwsu. Oro bottle o se dai oko khe ma rwsu. Puila hwnkhe ang alada alada khe tonimani ta o tinta no hwnkhe tak hwnkha hwnkhe ek logi ri kha ta. Pisar jagwi tongo do, hwnkha hwnkhe yang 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 tongo hwnkhe kwlai rok thango hwnwi ang omono ek logi khe se rima rwsu bottle rawi rima rikha. Hwnkhe mo hwnkhe kongwi thango tamnai kwlaina rok naio tei boro alada wngwi tongya di bangkhe naithokya wngwi hwnkhe bagwi ek logi tongkhe naithogo hwnwi ang omono ek logi khaiwi oro eko gamsa bai se ang rabwi yang khe rima rwsu. Haikhe se rabwi jate bo ek logi tongnai jat khaiwi haikhe se rima rwsu. Mo to bottle sitra bo naikhe di bottle no rawi tamo rok khai ri rikha ang obono. Bisingo oko stone se dai manai jate teibo hiligi tongnani mote khai. Tukui paibai kha hwnkhe, tukui musui paibai tini khe bokhorok sui nakha. Amswk room rok clean khaimani bagwi bokhorok sui nakha. Hwnkhe tabuk hwnkha khe kam paibai kha. Tini ni jora twi hwnkha khe tak salni jora twi to kam paibai kheno hwnkhe tabuk tukui musui paibai jak ba rest khaigana khwnai bo ran gra situk. Tei bo bo phataro thangjak, bini dolni logi thangjak, kaisa bini dolni special kamni bagwi thangjak. Hwnkhe ang bo tabuk kisa rest khaigrana. Pura tamni mokol yokma hai khe thuna muchung hai rok sing tong suang. Thu to thuglak, hwnkhe haiphano kisa rest khaigrana ta. Mobile rok naiyaui kisa rest khaiwi mind no kisa mane ukugrana ta, thanda khai fresh feel khlai rwgrana. Iko sok paikha borok bike kwtal paio tini. Iko nadi. Iko tini Royal Enfield bike kwtal paio. Bini dol hwnkhe tola phelaijak iko. Nadi bike kwtal pai hubo. Nailai to. Nailai to ang khe sound bike ni khorang khwna bai ang saiman thangkha. Borok tola phaikha hinwi. Iko khorang nadi pura. E khorang aswk khe mar wngwi tongo khorang tormani. Ang khorang khwna bai saiman thangkha je, iko sok paikha na tola hinwi naising naimani kubui no sok paikha tei iko. Bike kwtal, bike malik no tabuk, bike motori sound khwnari tongo. Iko naidi ani helmet kwtal. Ang helmet pai rwphai, helmet hamya wngjak, balok sukha hwnkhe pai rwphai, omse Royal Enfield ni helmet pai rwphaio. Tini bini dol iko bike paikha. Iko obono bike pai, ebo tang sok paio. Hwnkhe ano helmet pai rwphaio, surprise rwphu bo ano. Nadi, naithok ani helmet. Tini bo ongkhorna swkang bo ano cycle ang thango domdi hinwi. Tamni cycle ang thang khe, tini ang phaina swkang nini bagwi surprise tubui da mano hinwi sao do. Hwnkhe ang khe mane uansuk tongo do surprise tubui da mano hinwi sao hwnkhe ang mane ani uansukmani hwnkha khe ang hamjakmani ani favorite chajaknai manwi omo se tuna naikhe ani uansuk tongo ta ang. Hwnkhe phaikhe to bo nogo phaimani se tamo surprise rw hwnmani hwnkha khe mane ekdom pura unexpected surprise gift rwphaio do bo tini ano. Ene tamo phai ang direct phunuk simano. Iko naidi helmet pai rwphaio. Bini dol Royal Enfield ni bike paio. So bo ani bagwi ah jagani Royal Enfield ni helmet pai twi haikhe do ah jagani no bo. Phalo phalung hwnkhe ba aro nukha hwnkhe ba twi haikhe ta bo o helmet no. Ani helmet, agi paimani do baluk kha, hwnkhe aboni aina bo bai thangkha ta, hwnkhe bai thangwi omo klai klai thango, hwnkhe omono khuluk paikha, hwnkhe ani aina saro nang helmet use khai tongmani. Hwnkhe ang bono sao ta, ano helmet pai rw phaidi, helmet pai rwdi, pai rwdi, hinwi sao ta, helmet sitrang suka hinwi sai rw ta, hwnkhe tini mane ang kisa phano uansuk maya jang tini helmet mano pai rw phainai hinwi, hwnkhe je expect khai tongmani aboni jat pura ulta wngwi thangkha ta, ekdom okowi, hwnkhe abono bono saima khwnari, mane bini dol bo tongo da phuru, hwnkhe borok phailai phuru. Ang sakha ta, ang nwng surprise ni saprang tamo expect khai tong sai man, amtwi amtwi sakha ta, borok khwnai pura mwnwi lai sukha. Hwnkhe tak hwnkhe borok teisa thangpikha, tangkhe bini bike paina thangmani bwla, bike thangmani, hwnkhe bo to scooty bai thango nokni hoi, hwnkhe scooty bini dol no kwlangwi thangkha, hwnkhe bo tak to scooty nahana ma thangnai, tak to borok bike bai se phailaimani ba, bike kwtal bai, hwnkhe thangkha, ongkhorkha borok tabuk, hwnkhe bo scooty tubui phaisinai ta tabuk hwnkhe. Iko naidi, ang helmet thubui naikha. Mo buduk hwnkhe adjust se khai, kisa khai namani, tamkhe mo kisa kung tongkha mane, tomo o jaga mane thik no do, haiphano mane ang aswk tight rok mane comfortable wngjak ta, kisa loose khaina nango, tomo thik khaijakya kho. Helmet kwtal, finally mankha tagle. Tola o twi bai malai sukha. Parcel puila bottle o phaiya, ano call khai sa, parcel phaikhe bo hinwi sa. Nana thangkha. Thangwi 5 minute ni upor bwsai tongkha tola o. Kwswkari bus phaiya. Hwnkhe room o phai paikha ta ang aro lama o bwsai tongo naigani ba thong thong. Phai paikha no hwnkhe. First phaile nasik nasik o parcel bo ano. First phaile kisa phano. Ebo bagwi. Tola bwsai tongmani. Saka phai paikha, saka phai sab tong phaino. Achugwi tong phaikha ang. Bas phai, ophuru se phai pungkha ba, teisa tos thang sauka. Tola thangwi ma phai oka ma lengwi thangkha. Pura saka tola log logwi thang ma phaimani. Bini parcel phaijak. No, sosok bai ko parcel malik khe. O khuma hai wng tongkha. Aboni bagwi bread se ma chasinai. Tokti bai bread no chagrana baja khai. Naidi tini ani ganti clean khaimani kwchwng wngwi tong tongkha. Omo hwnkhe ang tangwi ri hwnkha khe o thokni mui songkha khe thok rwcha rw hwnwi ri toni rw ta. Omo bo pura tini amswk khe ma hopri suka. O masala toni mani rw morok pura hubui sui tesa aroni manwi rok change khe oko khai ri rwbai kha ta. Oro pura kwchwng khai huima rwbai kha. Mai khui tongkha, toktwi. Oi jaga nai ko amswk se tong. Iko, o mai no toktwi kaisa bai no baja khe chasinai. Iko naidi ani bread bai egg fry thokmani mar. Iko charta, charta ni plate tong sio hwnkhe omo kaisa tong sio amswkno khaijakna chana nangmani dud kwrwi kha, dud paijak bono dud twi phaidi hinwi sadok nangkhe bo sok paiya kubla yang omo khaiya kosok gana pore olo bo phaikha hwnkhe chak khai nangsinai. Iko chasinai saichungno tini hwnkha khe nasing manliya bwsai bwsai mai khuma thenai tong. Bo phaikhe bono bo chana khe bono chasimi khai sinai ang hwnkhe chasi sinai tongwi manliya. Ani ukologo gamsa lamjak do, obo hwnkha khe tangwi lamwi rwkha hwnkhe, o side ni hwnkhe tangwi rwkha hwnkhe, uyang jala tongya diba? Hwnkhe yang rogo, oko rogo tongphuru hwnkhe belai mwkhango nango hwnwi ang oro gamsa ri tono do. Hwnkhe omo hwnkha khe kisi, kisi ni bagwi to tei nok bisingo lamna jaga kwrwi, hwnkhe a kaisa ni bagwi sat saka bo pharan tongya, aboni bagwi o bono hwnkha khe ang oro amtwi khe ri toni rwkha ta, mane duli toni ya khe pharan toni rwkha, hwnkhe ko chasinai takle. Thongmani. Oro gamsa toktwi bangkha, pura saka tola pura toktwi no, mane pura okui tong sio. Thongmani. Tabuk se sok pai o, tabuk se cha nwngnani nangkhe bo to nang nang ya. Ang to chini nangya ba eko sugar free, sugar free bai khe cha nwngnai. Eko ang to twi phikha. Eko ang cha se muni phikha ani shortcut, ekdom shortcut khe cha khai ang. Hwnkhe roti hwnkhe bini bagwi kwrwi na tongmani bo cha chana se semiya. Haphai muthung kha ta cha khai bo cha khai khe bo chaliya. Narwk tongni mare bwlai. Biscuit se bai thang hambai bo. ma tongmani. Tabuk hwnkhe kisa bini dol rok kisa phaijak. Srapsa phaimani. Hwnkhe lengsuka tini diboro thujakya. Hwnkhe yang bagwi tamo atak hwnkhe atumsa thuma muchungma hai hwnkhe chwng songkra mokol yokmani. TV sarojak, TV khe sarojak, bono khe naijaknai kwrwi naijakya kho hwnkhe. Borok khe tola tamani manwi rwgwi tonglai, tamani hana thang, masa khe dogan thang, tamani manwi chana muchungmani painani thango. Pokjagwi tamani rok hana thang, tamani ui wngwi tongo sai manliya ang khe achukjak bai rw. Tabuk hwnkhe chwng match nailaijak, India bai Australia ni match nailaijak, pura tension bo wnglaijak, mane excitement bo, mane amswk khe wngwi tonglaio. Tamo wngnai wngya, amtwi hai pura wnglaijak ta hwnkhe. Bye.